Pak Yan, apa minumné tuak? Aduh. No, no. Nah, no. Oh. Tobat, tobat, tobat. Gas waktu mabuk agung, gas na. Aduh. Yang uyang nas waké cino. Aduh. Jo, rerén, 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 Jo. Rerén, rerén. Ayo, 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 nyantai malu, nyantai malu. Nah, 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 nah. Ih, orin cai, eh. Baru ada cai, di baru cai nyampat, bawa ada cai sudah nyampat, yo. Aduh, nah, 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 jani, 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 marérén, jani, marérén. Wih. Tawa. Man nengah cerita. Apa, eh? Jani. Ada penalti memaskeran, penalti memaskeran jani 100.000, Pak Yan. Aduh, Ci. Ané penalti itu 1 million deh, bukan masker, ci ada kado kan, Ci. Ané masker kena denda. Yén pesu, sing masker, kena denda 100.000, kéto perda jani, pang nawang gitu. 1 million, 1 million, aduk-aduk kan, Ci. Oh, saya ini, oh, contoh nih. Ini nggak masker. Saya ngidang, no. Oh. Sing, tapi sing kena. 100.000 penaltiné. Ngebén penalti denda. Oh, denda adané itu. Anu masker, perda begini, denda 100.000 ini. Anu masker. Ah, tuh. Nah, nah, nah. Rokok saya nggak ada masker, rokok. Aduh. Nah. Tegak, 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 tegak. Anu, ini kan nengah berita. Oh, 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 oh. Eh, unduk kan nih, ngerti apa? Unduk nah. Anu, Pak Man, Didi. Coba yang ngarang penalti ingin. Didi kan melali ke daerah kelod. Artinya setiap satu banjar tuh harus kena penalti yang cuma masker. Denda. Denda. Oh, denda, denda. Terus penalti. Ya, ada denda lah, bagian penalti terus ada anu apa tahu. Tuh bedanya kayaknya lah. Ini tuh cerita pengalaman. Nah, cai, cai, ajak dua wajib. Setiap kali keluar rumah wajib pakai masker. Ya, sing masker, kemungkinan ada sidak, kena denda 100.000, sing penalti. Penalti lah, bisi 1 million itu. Ini denda lén, perda Bali, misalnya. Wajib pakai masker. Kéné, kéné, Yan, kéné, Yan. Di waktu saat kéngkén kan masker bisa nggak dipakai tuh. Oh. Nah, né, aku metakon nih, terus terang. Menurut saya, menurut saya nih, pasti saya kadang ini dari aparat daerahnya masih boleh gitu. Pakai logika. Masker itu boleh dilepas saat Anda makan. Coba pakai masker makan. Pasti dah. Kéngkén sing enggak. Enggak, makan, masker makan. Merokok. Awak baru kan, kéngkén baru ngerokok. Terus, oh, sing dang, sing dang. Minum. Sing. Oh, ini dulu, ini dulu, Pok. Ah, ini dong, gua masker. Nyoba tuh. Coba nih, coba nih. Ah, tuh. Waktu minum, oh, boleh nggak pakai masker? Eh, ya, deh. Ada sisi lain dari selain kesehatan, fungsi masker itu. Bisa nawang gitu. Jak pokoknya jak top fungsinya tuh. Kecantikan. Ya, ya. Apa tuh, Pak Yan? Nah, hei. Cara saya kan menggoda bujur. Kalau pakai masker, kan saru deh bujur. Makanya, yang cai nepuk nak lo pakai masker jegég. Hati-hati, Ci. Hati-hati, Ci, bunyi. Coba buka, Pak. Aduh, ada. Nggak sana. Ya, oh.